Kumna pary ganv hei thowpouc khou silou the, ntuang chakhwang swmei thowpouc rui na kaganv khou laalou sw puni tho. Gay the, kumna aniu guay, Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc tuang latkaeng sa hei kumna kingcham dat kho. Kumna aniu tuang scripture paloumei kanei tw rui na, maguayna khang kumna pa thanna palou kan the. Mei khou tei kumna aniu sa hei kumna zauc chamlou kho. Aniu tuang theme khou tw rui na Isaiah 56 verse 7 khou tei kumna sa e. Ai rui nangniw ta atuang nthanmei ching khou phungc guang puni. Atuang kalummei kai khou nangniw ta tii neihlalou puni. Khatni nangniw rui atuang ravchappaeng khou khaengmei guay tei ai rui laalou puni. Atuang ravkai tei zat kaguayna tuang kalummei kai twna kaw puni. Mata khat aniu pi bung kalou. Thuanc ku e ringhmei Ravguangc, asei aniu guayna khang nang tuang testimony gaymei, nang tuang tandai talou kanmei khang ta aniu sakhi sw the. Aram Kaiphundai Baptist Church khang church kathan gaymei nang tiilou datmei khang ta thuanc ku the. Ravguangc nang ta thuanc kuna, nang tuang ringhmei lat khou saloumei tei aniu mata khat makumh puni. Aniu lev bang chamlouna nang tuang suaihiam tiilou o. Aniu meic kathuicna khou nang rui na nkhalouna nang tuang chuzaenghmei tiilou pu diu khou Jisu zanc khou ta kalum nai e. Amen. Asei aramei tuang church kasiamhnamei tuang history hei baihmei the twmei aniu meic guayna thay the. Thowkumhmei phuamling azuh rui na church kasiamh thaumei hei history tei kumna bai the. Phuamling hei thiam pi zaeng rui na kasiamh thaumei nai. Thowkumhmei asaekc rui na ravkai hei sikei ti pi zaeng rui na kasiamh thau danmei nai. Maansei rui na aniu tuang ravkai ti hei thay mak de daeng a kumna calamity akhat rui na kau mutlou kan pi zaeng rui na asei kasiamh thau danmei. Mi tuang context khou tei aniu Ezra khou tei kumna pa ti thei kumna how puni de. Ezra chapter 2 tuang, aniu tuang scripture reader rui na pa kei kanmei khou tei, mi khou tei how puni the. Ezra ganv khou tei kaniw guay hei Solomon tuang ravkai gaymei khou ta kaniw ku guang tuang the. Kaniw pupouc nunc Solomon ganv khou rui na kasiamhloumei ravkai ti hei, mi khou ta kaniw Ravguangc ta kalumna lungc guang pan e. Kummei tiki thay mak de daeng a kaniw khou ni Ravguangc tuang taanv akhat talou the. Mi kiu thu Babylonmei rui na rih kei lana mi tuang Israelmei nunc guay ni ti hei bang khang nim ta the. Solomon rui na kasiamhloumei tuang ravkai tei ni sw kasilou ngam the. Kumlana kaniw hei ginram the, tingkum riksanei hei bang sw ta tuang the. Tingkum riksanei bang sw ta lana lungc guang datmei ganv khou, kaniw tuang kandih khou han guang datmei ganv khou, ravkai hei kasiamh thau dat tuang the. Mi tei 538 BC ganv khou bam khwan e tw kum sa e. Kumna mi tuang ravkai hei kasiamh thau nimei ganv khou, meic nunc guay ta lung thiam kei the tw kum sa e. Gandai nunc guay tei lung kabiu the tw kum sa e. Kazaeng thu kaniw rui na howlou kanmei tuang ravkai hei tuai ngam the. Mi tuang gay kanmei tuang ravkai ta kaniw howlou lana, mei khou tei Ravguangc ta kalum lana thuanc kuna swloumei tuang tang tei, taw mi tuang bam di hei kasiamh thau dat nimei twmei hei mpeyna discourage tuang the. Kazaeng thu kaniw rui kakhan the, mi tuang gay kanmei tuang ravkai tuang memory hei kaniw lung khou ruina tiipat dat ngam mak khe. Asei kaniw ruina taanc thau dat nimei thu, kaniw khang ramh kachimaek khe, bang sw lana, lungc han ngung datmei tuang panty di the. Kaniw khou syan dui ni maek khe, kasaeng ni maek khe, khiu khing twmei ni maek khe. Bang khou ruina kaniw han guang dat lana, kaniw tuang kandih khou ningtha swna lungc bam sini na thu, kaniw tuang naimei kaguay tei thu, Babylonmei ruina sutla ta ngam kan the. Mi hei kaniw tuang lungning khou thiam gayna bam tei bi zaeng khou ruina, Haggai chapter 3 khou, chapter 2 khou tei Ravguangc tuang latkaeng swna Haggai khou bam dat tuang the. Lungning thiam riu, bau u. Nangniw sei thau ta tho, thau lana atuang nthanmei kai, ata kalummei bam khang taanc thau tho. Kandih ta ai kanuklou puni the. Kandih khou nai bammei tuang syanlan kaguay hei atuang de. Nangniw khang tiilou puni the. Kachang chang a, mi tuang ravkai taanmei tuang pary tei aniu how kanmei ta how e. Kaniw ruina taanc thau rap tu khou tei, syan dui maengmei ta na sa ri tho. Jewmei nunc cham kakhou lat pat the. Samaritanmei nunc, Samaritanmei samei hei Israelmei tribe ruh, Benjamin le Juda kazauh makmei tribe ruh le twna, Samaria khou lungc kariu lana bammei mix swloumei tuang zat, mphuammei zat twna sa the, Israelmei nunc ruina. Hei nunc guay ruina, kaniw ni ravkai taanmei khou ta kazauh ni twmei kang khou, Benjamin kanei Juda ruina, nuh mak ge, nangniw thu Zentelmei nunc le kariu lana lungc bammei zat di the. Ravguangc ta kalummei tuang ravkai thu, hiaksuimei Israelmei tuang tribe ruina kasiamh ni de. Tei bi zaeng khou ruina, tingkum chui bu ravkai hei ta nuh mak nga, opposition nai twna nthak kan e. Kumlana mi tuang Haggai chapter 2 khou Ravguangc tuang latkaeng ruina kahow datmei thu tabui cho tiki 520 khou Haggai khou tii guang datmei tuang the. Nangniw thau tho, kandih hei kanuk puni the. Kachaeng ni, syanlan ni, ningting ni, ramh kaguay nangniw khang tii guang puni the. Kachang changna mi tuang ravkai kasiamh thau khou hei pat kan e kum se. Lwmloumei nunc guay ruina, kamei kamei ngammei kasanglou guang the tu e. Lebanon ching the ngang lana, cedar bang daw the. Thowkumhmei ruina kakhou naimei tuang lan hei tii pat the. Tiguang gaylang gaylangna piu dat ngam mak nga, nuh the, tau thu tiguang dat ri tho tw lana kham dat tuang e kum se. Mi tuang ravkai tei 520 khou tuan taanc thaumei tei 516 tingkum padeih lungc khou Solomon tuang ravkai tei kasiamh luailou dat tuang e kum se. Ziammei nunc guay, aniu mi tuang pary hei ziammei kang khou Solomon ruina kasiamhloumei tuang ravkai hei kachaek ruina kasiamh the. Kandih khou, Israelmei zat khou, kaisaeng taanc heimei nunc, mistri heimei nunc pang the hei kaw guang lana, mi tuang ravkai tei talou tuang e na sa. Kumna ravkai khou nai bammei kaguay hei gaymei hei kachaek ruina lou tuang e na sa. Kummei tiki tau Haggai ganv khou Ravguangc rui na ravkai taanv dat khang nuhloumei ganv khou, Israelmei nunc rui na taanv thau tanmei tuang ravkai hei thu, ta kanmei tuang ravkai, kasi kanmei, maan kanmei tuang ravkai ta le, kidamei ganv khou kaniw tuang taanv hei ramh khat si ramh mak khe. Kasaek ni gay thuina lou dat khang mak khe. Heikum twna Ravguangc rui na sa tuang e. Verse 9 khou tei, Ezra chapter 2 tuang verse 9 khou tei, kasiamh thau dat nimei ravkai hei rav kanmei khang tei suang gay puni the. Kumna amei nunc ta lungcgay amanna lung khang ai rui tiilou puni the. Ngamprimei Ringhpouc rui kumna sa the. Ravguangc tuang lungning tidailoumei tuang lat tei mi khou hei kumna salou kanmei tei aniu how the. Reymei tuang ravkai tei thu, kasaek rui kasiamhmei, kamei tiki asei kasiamh dat nimei tuang ravkai hei thu, Ravguangc tuang presence, Ravguangc rui na lungclou puni the. Hei zaeng khou rui na, reymei tuang ravkai ta khang suang, mi tuang ravkai rui na kahymdai puni e twna sa tuang e. Ravguangc tuang hymdaihmei hei, tidaihmei hei, kasaek rui na tidaih khang ramh mak ge tw tuang the Ravguangc samei hei. Nangniw rui na asei talouna bammei, taanv thau dat bammei tuang ravkai hei, kasaek kaphut rui na Solomon rui na taanv kanmei tei kumna taanv mak bam khwan sini. Mi tuang kathanmei tuang ravkai hei thu, rey kanmei tuang ravkai suang gay tap tap puni de. Suaihiam bu puni de, twna kum sa kan tuang. Asei aniu guayna khou Ruangmei zat khou ni, ravkai tw tu thu, crore crore kaina aniu ha taanv akhiam mak gay the. Aniu tuang culture, aniu rui na kahawmei, karu thaeng ngang the ni, kabang kei the ni, kaphay pat the ni, church tw kan e ta thu, charynna aniu tuang syan kaguay pum church tuang budget kapum hei kumna bou keylou bam tuang the. Nagaland khou church daic liangmei Asia khou Sumimei tuang church khat nai. Akhat taanv thau dat nina bam san hei tu e. Ravkai daihmei kandih khou daic liangmei ravkai taanv thau khang twna Nagaland khou karammei sa. Mizoram khou ni Solomon Temple ni, Solomon Temple Mizoram khou talouna bammei charynmei ram dai de twna kum sa. Sumimei tuang ravkai twna maansei 5000 gunuhmei tuang ravkai. 25 crore kaina talou tuang e na se. Aniu competition kumna tana bam e. Nguay, ravkai ni taanv suina talou ni ne. David rui na salou kanmei tei aniu amu nuh mak ge. Ai rui na guangc kai khou lungc na ki, Ravguangc ta kalummei bam thu, phey kai rui na sw bammei tei nuh mak ge twna, ravkai taanv ni de twna David rui na kahaw thau tuang de. Ravguangc rui na nuhlouna kanac Solomon kin khou taanv kanmei tuang e. Kasaek rui na kasiamhmei ravkai taanv kan tuang e. Kummei tiki Ravguangc rui samei tha, mi tuang kasaek rui na Ravguangc tuang hym tinda khang ramh mak ge. Ravkai ta tina karuh nimei hei, nai bammei tuang puat rui na tina karuh khang ramh mak ge twna sa tuang de. Ravguangc samei tha, crore crore kaimei tuang puat, mi khou khinlou lana talou bammei tei rui na Ravguangc tuang hym khang ramh mak ge. Kummei tiki, asei nang rui na taanv thau datmei ravkai hei thu, reymei tuang ravkai khang sung gay puni. Ai mi khou ta bam puni. My presence will be there. Ai mi khou ta lungc puni the. Ravguangc rui na kazauhloumei, lungcloumei bam sw puni the. Number one kasa, mi tuang ravkai hei, taanv rey kanmei tuang ravkai khang sung gay puni sa bammei kiu, atuang presence sa bammei kiu, Zerubbabel rui na kasiamh ta datmei tuang ravkai pary tei e, ai taw ra bammei hei, Ezra ganv khou. Mi tuang ravkai kahak khou tei, Jisu kahak guang a, zaeng tachat pinei katlou kanmei tei aniu how e. Ravguangc ruina Ezra khou sa bammei tei, kathanmei tuang ravkai khou hei hymdaih diang puni the, reymei ta khang sung gay puni sa bammei kiu, Jisu kahak, Ravguangc kahak, mi tuang ravkai khou tei zaeng tachat puni, kat gulou kanmei pary tei aniu how the. Mi tuang ravkai kahak khou tei, Poubauhmei Jisu tingkum ruhna kanei namei ganv khou dinc bam khwan e twna se. Ravguangc lanv chamna bam khwan e twna se. Mi tuang ravkai kahak khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang ministry taanv thau datmei kan khou gut lana, atuang ravkai hei kalummei ravkai sw ni de twna sw nthan kanmei tuang pary tei aniu sw the. Ravguangc kahak, ravkai tw bammei kiu Ravguangc e, Jisu e tw tuang e. Kakaipouc kamei kiu the. Atuang ravkai sa, akaipouc, kakaipouc kiu kamei e tw tuang e. Mipu kahak tei Haggai khou ta sana bammei tei, pat punimei, guang nimei ganv khou pat punimei tei, Ravguangc ruina how rey lana mi khou ta salou tuang the. Nangniw asei taanv thauna bammei tuang ravkai hei, reymei ravkai ta suang hymdaih puni the. Asei arammei ni mi hei ningtow kage nai e twna salou e. Tat kanmei tuang ravkai, taanv suina talou e twna sa. Aram loumei threemei ruina talou e. Kumna mi tuang ravkai gay kanmei tei, naimei kaguay ramh khat si lap pat dat mak khe twmei tuang pary tei ni aniu sw the. Aniu tuang lungning khou mpeyna discourage sw bam kani nuh e. Lungning han key bam kani nuh e. Kumna asei mi tuang ravkai hei taanv thau dat nimei twmei hei, arammei khang mpeyna lungning khou tazik sik sik bam kan ta ne ning e. Mi tuang tingmik khou tei, mei kaw lana bammei ganv khou tei, kapmei ni nai the tu e. Mpeyna lungning kabiu bam kan e. Aniu tuang nam nai bammei tuang puat kaguay tei swmaan ngam kan the, ravmuan ngam kan the. Ravguangc tuang kai tabui sw twna, mei rav bam tu sini twna, Ravguangc ta ni khuay sw bammei nai kan e ning e. Kamei tiki Ravguangc ruina samei tu, kamei ningmei naina talou tuang the. Asei aram khou mi tuang thau duak pat kanmei tuang kathai hei, Ruangmei nunc guay chwn chamna bam e twmei tuang, Ravguangcmei nunc guay, sorry, Ruangmei nunc guay niw khat khat ta zianna bam e twmei tuang lian pat datmei hei mi hei e. Ravguangc tuang hym khang sa bam kiu, reymei tuang ravkai khang suang taanv thau datmei kathanmei ravkai hei gay puni tw bammei ki mei tei the. Tat kanmei tuang ravkai taanv khou tei kaganv tingsaeng lou bam kan e ning e. Pastor ta ni tingkum zu daw taanv bam cho twmei a thay mak ge. Asei tuang ravkai khang suang thu tingsaeng mei khang de, kaganv lou ganmei ni. Kumna taanv thaumei kan khou kungmei mpeyna ni nai bam kan e. Kamei tiki asei taw dungcna bammei tuang ravkai thu, asat makmei lungc khou aniu taluailou the. Meic guayna lungning chwn cham the. Arammei na ramh mak khe. Ruangmei RBCC khou bammei na ramh khe. MBC level hei tanglou the. Meic guayna tuang zianmei, meic guayna tuang chwn chammei, meic guayna tuang pi hei bun keylou dana asei hei mi tuang ravkai hei taanv thau datmei tuang e. Ravguangc tuang zianmei, maansei nunc guay tuang zianmei ravkai e tw tuang e sei guang dungcna bammei na. Hei zaeng khou ruina reymei tuang ravkai ta khang suang, asei aniu dungcna bammei tuang ravkai thu gay diang puni the, chwn chammei nai puni the, zianmei bu puni the. Mei tei lungcdauh pat khang, arammei khang talou tu de twna ai thu kumna sa the. Arammei nunc guay lungc guang dat nimei ganv khou, gay diangmei tuang, tat kanmei khang suang, Ravguangc tuang hym hei tina lungcdauh ranvna bam khang aniu kage nai the. Kumlana mi tuang Haggai khou tei salou dat di e. Mi tuang kathanmei tuang ravkai khou thu Shalom, chuzaenghmei nai puni the, kum se. Haggai khou kadihlou kan tuang the mi ta. Zerubbabel ruina leader swna mi tuang ravkai ta makmei khou, Shalom twna samei hei, nthuihmei tei sa tuang e se. Chuzaenghmei tei na ramh mak ge. Ravguangc tuang suaihiam guang punimei tei sa tuang e. Ravguangc tuang suaihiam kathanc tiilou puni tw bammei hei, kamei le twna lamluai bammei tei na ramh mak nga. Katuang chuzaenghmei hei, maansei le Ravguangc kakhou, samei thu arammei le Ravguangc kakhou mbuna tiilou puni the tw the. Ravguangc tuang hymdaihmei twna samei hei, not just the beauty, kalun how gaymei khou tei na pat tuang hamh mak ge. Kalung khou nai bammei tuang puat khou tei pat tuang e. Kalung khou nai bammei puat samei hei, aniu tei sa tuang e. Pulpit gaymei tei sa tuang ramh mak ge. Bam gaymei tei sa tuang ramh mak ge. Nang ai Ravguangc tuang kalingmei tuang ravkai, kalingmei khou rui pat kan e. Aniu tuang scripture reader khat rui na palou kanmei tei, asei thu kathanmei tuang New Testament khou palou kanmei tei, kalingmei tuang Ravguangc tuang nthanmei tuang ravkai di the. Nguay, talou rey kanmei tei ni kiu dei di tho. Asei thu Ravguangc tuang hym hei tina kathan daw pat dat khang, Ravguangc tuang nzianloumei hei tina lungc daw pat khang, asei hei tiilou dat tuang e, tuang the. Kumna, First Corinth chapter 6, verse 16, 17 khou ta, nangniw hei nthanmei ravkai e. Nangniw ta kaman tina liulou tu de. 16, 17 khou ta aniu pa. Ziammei nunc guay ravkai, ravkai twna sa bam kiu, mi tuang building ta hamh mak pui. Kaling siakna aniu Bible khou sui ge tu ta, nang ai hei Ravguangc tuang ravkai kiu de. Mi khou rui de, Ravguangc tuang presence, Ravguangc guang lungclou khang kage naimei kiu. Mi khou de, Ravguangc tuang hymdaihmei lungc lian pat khang kiu. Tu tuang kai khou ta ramh mak ge na, nang ai dungcna bammei aniu khou Ravguangc guang lungclou khang de. Ravguangc tuang kalingmei ravkai hei aniu ta tiswlou khang de. Mi kumpu khou rui na, ravkai tw bammei tuang katuang meaning kiu tii pat khang de. Ravkai tw bammei tuang kamei how kiu tii pat khang de, tw tuang the. Ravguangc rui nang khalou pu diu. Asei dalouna bammei tuang ravkai hei nthiam di hei. Arammei hei tingkum tingkum khou maansei gay ku puni di hei. Kumna Ravguangc rui na zauzianlouna ravkai daihmei ni, gaymei ni, matan ngammei sw pu diu. Kumna asei talouna bammei hei rui na, Ravguangc khang testimony gaymei swna, arammei ni Ravguangc tuang tandai talou kanmei ta lungclianna bam di kho twna kumna salou nimei tuang the. Ai ravkai khang mpeyna nai de, tiki meic guayna chaeng the. Kadai swna ai ni chaeng hangna bam tuang the. Mi tuang puan hei, nani ni piu zauc ni the, piulou nuh e niau ke. Ramh sw ma hak kum e tiki thu ni, blanket baanv mak kum tuang the. Puan gu datmei bam mak khe ni se. Kumna twna ni, chaeng sina aniu dungc bammei tuang the. Kumna Ravguangc rui na tandai taloumei khang ta aniu thuanc ku kho. Kumna Ravguangc khou rui na aniu ni suaihiam laa tow ni de twmei tuang panty aniu karamna lungc di kho twna, mi khou rui na sa kei sa kuna luailou puni the, thuanc ku the.